Yo hablo con dentistas de todo el mundo y todos me preguntan lo mismo. ¿Por qué hacer el diagnóstico diferencial cuando nosotros estamos viendo que el paciente tiene algún tipo de bruxismo? Cuando nosotros vemos una evidencia del bruxismo como pérdida de dimensión vertical de oclusión, como exostosis, como dientes rompidos, estos son evidencias que el paciente hizo bruxismo, pero no sabíamos cuándo.